Justru Nabi Nuh itu donga dhateng Gusti Allah. Napa dungane niku elek boten? Nabi Nuh itu berdoa, Allahumma firli wali qaumi fa innahum la ya'lamun. Maknane napa? Duh Gusti, panjenengan ngapura kula. Wali qaumi lan kaum kula. Fa innahum la ya'lamun, sak temene kaum kula niku ora ngerti. Mereka itu tidak tahu. Niki Nabi Nuh. Saking sabare Nabi Nuh sehingga Nabi Nuh niku termasuk golongan dari ulul azmi, yaitu 5 rasul yang dipilih oleh Allah. Jadi rasul niku jumlahe 313, sing wajib diweruhi niku selangkung, sing dados ulul azmi, orang yang kualitas kesabarannya itu sudah teruji. Ini cuma gajah. Nabi Nuh tetap awon sabar. Dinteni mbok menawa pake kurang mungkin yo anake dadi sabar. Mualah anake luwih nomo bantingan tur meeting. Jadi satu saat Nabi Nuh niku juwotos, mangkon dijuwotos niku dipitik. Diuntale ten griyane. Dikira Nabi Nuh wis mati. Dilalah kok sing ora mati. Mantan ngoten Nabi Nuh sirah. Mantan sirah, Nabi Nuh ya tetap sabar. Dangu-dangu Nabi Nuh wis putus asa. Ini diceritakan dalam munajatnya Nabi Nuh di dalam Al-Quran. Lek jenengan mau surat Nuh. Madule Nabi Nuh niku ngeten. Gusti, kula yakin jenengan ngertos napa sing diperbuat kawulane panjenengan dhateng kula. Lah lek panjenengan tasih nggadah kepentingan dhateng kaum kula, faghfir atau wahdihi, panjenengan paringi pituduh kaum kula. Tapi lek panjenengan pun mboten nggadah kepentingan dhateng kaum kula, pun kula panjenengan pensiunaken, dipensiunkan. Maksudnya dipensiunkan itu larang kongkon dakwah. Lawak dakwah niku Nabi Nuh niku dakwah datang umat ini 950 tahun. Diangkat dados nabi niku umur 50 tahun. Umur 50 tahun diangkat jadi nabi. Berarti ya 900 tahun niku kejar-kejar keapian. Selama 600 tahun baru putus asa. Akhirnya kalau Gusti Allah dipun paringi weruh, wis talahno umatmu memang ora kira bakalan iman. Kejaba umat sing teman-teman iman nang Allah. Lah yang diselamatkan oleh Allah di perahunya Nabi Nuh itu jumlahnya berapa? 70 orang. Dakwah 600 tahun oleh 70 wong. Berat diongkos, kecil dihasil. 600 tahun oleh wong 70. Dan itu semua adalah keturunan dari Nabi Sis. Nabi Sis niku putrane Nabi Adam. Jadi Nabi Adam niku asale nggak ada juga jenenge Qabil. Manten lahir yang kedua itu adalah Habil. Qabil niki ganteng mergo lahir matenge dhisik ten swarga. Jadi termasuk anak surga. Lah Habil niku anak dunya. Jadi orang pati datang. Qabil niku mejahi datang Habil, sak sampune dipejahi, akhirnya kali Gusti Allah digantos, dikasih anak lagi yaitu Sis. Lah Sis niki akhirnya kali Gusti Allah diangkat dados nabi. Dari keturunan Sis inilah nanti kemudian akan turun yang namanya Nuh dan seterusnya. Lah sak menika niki seluruh manusia itu adalah keturunan dari Nabi
sis. Jadi lek cara akal, kalau kalian panjenengan itu hasilnya nasabe api, tapi kadang-kadang nasibnya ora api. Nasibnya ora. Lek nasabe api, wong kabeh niku nasabe datang Nabi Sis. Nabi Sis niku nasabe makin datang Nabi Adam. Lah keturunan Qabil niku pecah sedaya ketika banjir bandang. Gitu. Dan wong 70 sing diselamatkan. Akhirnya ngaten. Nabi Nuh niku kali Gusti Allah diperintahkan untuk membuat perahu. Lah perahu niku dawane kira-kira 350 meter lah. 400 meter. Berarti ngimeh setengah kilo itu. Niku kuwate arep dilebokne nang kono rencanane. Wong 70 padahal wong 70 cuma kali keluargane. Keluargane niku enggak ada juga 3. Nomor setunggal adalah Sam, Ham, Ariatis dan sekaligus istrinya. Ya sekitar wong 80-an lah semua di jero perahu ini. Kali hewan-hewan. Lah yang menjadi persoalan itu kan masalah hewan. Jenenge manuk karo kucing ini kan ora aku. Lah niki pripun Gusti? Sapi kali macan. Ini kan mboten aku. Mesti macan kepingin mangan sapi. Wedhus kali serigala ini kan mboten aku. Serigala pasti kepingin mangan wedhus. Akhirnya Nabi Nuh matur. Gusti pripun niki cara ngature? Kucing kali manuk ini kan selalu bengkerengan. Supaya akur niku pripun? Tenangan itu gampang. Engko kabeh hewan sing asale musuhan iku lha wis mlebu prau, iki dadi rukun. Lah sing angel niku macan. Akhire kali Gusti Allah macan niku digawe greges. Greges. Ora jero prau greges. Akhire piyambake ora sempat mikir arep mangan sapi. Mergo apa? Ngurusi awake dhewe lagi greges. Gitu. Akhirnya 600 tahun gitu. Umur 600 tahun. Ini wali Gusti Allah kayak damel perang. Lah umat ini ku diici. Nabi Nuh saiki wis pensiun dadi nabi. Dadi tukang kayu saiki. Lha umat Nabi Nuh. Lah wonten nabi niku kali Gusti Allah diutus teng umate sing ani-ani. Mergo sanyani. Nggih kaya iwak pitik kepengin iwak sapi. Kaya iwak sapi kepengin iwak unta. Lah nang Indonesia ora ana iwak unta. Lah niki Bani Israel. Bani Israel itu oleh Allah pertama inni faddaltukum 'alal alamin. Kalian itu saya lebihkan. Saya kasih kelebihan. Maksudnya diparingi kelebihan itu napa? Baik itu kelebihan dalam hal akal, baik itu kelebihan dalam hal kemampuan. Sama sebagaimana laki-laki dan perempuan. Lanang karo wedok niku ya padha-padha menungsone, tapi kali Gusti Allah wong lanang niku diparingi kelebihan. Luwih kuat wong lanang tinimbang wong wedok. Sak kuat-kuate wong wedok macul ya tetep kalah karo wong lanang. Senajan wong wedok niku lemah, tapi akeh wong lanang sing kalah karo wong wedok. Ngoten. Wong air mata buaya. Wedok lek wis nangis kersak kereng-kerenge wong lanang, wis loyo. Fadhala ba'dakum 'ala ba'd. Fadhala ba'dakum 'ala ba'd itu bahasa Al-Qur'an. Demikian juga Bani Israel itu oleh Allah dikasih kelebihan bila dibandingkan dengan masyarakat atau umat-umat yang lain. Polane lek sak menika wong Israel niku pinter-pinter nggih jenengan boten usah gumun. Memang sama Allah mereka itu dikasih kelebihan. Perputaran duit yang ada di dunia itu yang mengendalikan adalah Wall Street. Wall Street niku gak ada nih keluargane wong Israel. Ada salah seorang keluarga kaya raya niku memiliki tanah yang ada di Wall Street. Lah Amerika niku nyewakan keluarganya. Dan jenengan Jakarta itu di kawasan Sudirman. Sudirman itu adalah pusat perkantoran atau pusat ekonomi yang ada di Jakarta umpama. Lah niku gak ada nih sak keluarga luar biasa. Jadi yang mengendalikan duit di dunia ini
itu adalah Wall Street. Lah Wall Street ini sing nggak ada satu keluarga dari kalangan orang Israel. Ini wajar. Lalu umat Kanjeng Nabi niku napa pangkate kelebihan sing diparing kali Gusti Allah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf. Kali Gusti Allah didadosaken khaira ummatin saapi-apike umat. Lah napa ani-anine Bani Israel niku? Niki salah satunya kemarin sudah saya jelaskan. Kemarin itu ketika Nabi Musa kali Gusti Allah ditimbali untuk menerima kitab Taurat, akhirnya kan nyepi dan gunung Turisina selama 40 hari. Dan selama 40 hari itu Nabi Musa mboten gunem sama sekali, meneng tok. Lah jenengan lek kepingin tirakat 40 dina ora usah ngomong. Ora usah pedhuk menungso. Niku lelek niru tirakate Nabi Musa. Lelek tirakat 40 dina nggawa HP game-gamean pakai wifi ya ramah. Bener orang ngomong tapi game-gamean. Ya ora mati, delok YouTube. Ya. Kudu menang. Dikir terus datang Gusti Allah. Be poso 40 dina ora kepethuk menungso. Dan setelah itu Nabi Musa itu oleh Allah diperintahkan untuk apa? Untuk mengejak kaumnya. Kayak ngadep langsung asal kitab Taurat. Terus mantun ngoten kaum itu sanjang enten. Musa njaluk ana Gusti Allah. Aja kowe tok sing iso ngrungokne dawuh pangeran. Yo kene iki yo pingin ngrungokne dawuh pangeran. Akhirnya kali Nabi Musa didungane ten Gusti Allah, kali Gusti Allah dituruti. Saged ngrungokke dawuh Gusti Allah. Sak sampune krungu saged mirengaken dawuh Gusti Allah, dheweke niku malah kepingin malih sing luwih penak malih. Napa niku kepingin geleng langsung Gusti Allah nganggo mripat. Wis ngene aku lelek kak kok temone mbek pangeran gak iman. Lah ora iso, kamu kok kate ketemu karo pangeran ora iso nang dunya. Lah pokok lelek gak ditemone karo pangeran ora iman. Akhire sabar gledek mati. Klenger. Matur-matur diuri pake malih kali Gusti Allah. Ngoten nggih mboten kakok. Iku umat Nabi Musa. Jadi umat yang selalu membuat masalah terhadap pemimpin nang nabine. Malah Nabi Musa itu sabar. Sehingga salah satu dari ulul azmi itu adalah Nabi Musa. Itu mendedikasikan seluruh hidupnya untuk umatnya juga. Malah jenengan yang ngalikan film Nabi Musa nih, The Ten Commandments 10 perintah Tuhan. Ketika istrinya itu ikut ke Mesir dan Nabi Musa ingin menghadap kepada Raja Fir'aun, akhirnya istrinya suruh pulang. Udahlah kamu pulang saja. Bukan berarti saya nggak cinta kepada anak istri, tapi ini beresiko. Lo yang apik sama muli. Wes aku tak pisah karo keluarga Rapopo demi menjalankan perintah Tuhan. Itu dedikasinya seorang nabi kayak begitu. Mantan itu membuatan asal bayaran. Sebab apa? Semua nabi itu hanya memiliki satu prinsip dalam hal urusan dakwah. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kami itu tidak minta 1% pun ongkos, biarkan Tuhan yang membayar saya. Itu prinsip dari semua nabi itu kayak begitu. Makanya dalam surat Yasin, di surat Yasin itu dijelaskan, yaitu ketika menjelaskan tentang masyarakat Antakya, akhirnya ada salah seorang yang membela terhadap tiga utusan, yaitu Musa bin Sa'id, bukan senes Musa bin Sa'id. Itu menanyakan kepada masyarakat situ, apakah dia itu meminta ongkos kepada kalian? Tidak. Kalau seandainya dia tidak, ikutilah, karena dia termasuk orang yang mendapatkan petunjuk. Dan kita kembali kepada sikap dan perilaku atau tingkah laku dari Bani Israel. Kali Nabi Musa itu didhawuhi,
niki nggih wahyu dugi Gusti Allah. Wa idh qulna idzalam nalikane ngucap sapa kita itu berarti Allah ya. Jadi kalau kata na di dalam Al-Qur'an kok disebutaken kali Gusti Allah, kok pakai na, padahal sing nglakoni nggih Gusti Allah secara hakikate, tapi kok pakai domir mutakallim ma'al ghair. Mutakallim ma'al ghair itu berarti kami. Itu berarti Allah melibatkan terhadap makhluk-makhluknya, yaitu malaikat. Wa idh qulna udkhulu hadhil qaryata, ketika kami mengatakan udkhulu masuklah kalian semua hadhil qaryata, ke desa tersebut, ke desa ini. Hadhil qaryah. Sing dimaksud dengan hadhil qaryah itu apa? Desa napa? Negara pundi? Ya, daerah mana? Ahli tafsir itu berbeda pendapat. Ada yang mengatakan hadhil qaryah itu adalah Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas itu adalah Masjidil Aqsa sakmenika. Masjidil Aqsa niku lek terose wong barat dikenal dengan Tempel Solomon. Tempel Solomon itu kuil yang dibangun oleh Nabi Sulaiman. Ya, memang yang bangun Baitul Muqaddas itu Nabi Sulaiman. Baitul Muqaddas hadhil qaryah. Ada yang menyebutkan bahwa hadhil qaryah itu bukan Baitul Muqaddas. Alasannya apa? Sebab Baitul Muqaddas itu, ya, Baitul Muqaddas itu tidak pernah dimasuki oleh Nabi Musa. Jadi Nabi Musa niku pejahe mboten ten Baitul Muqaddas, pejahe ten Roro di tengah padang pasir. Jadi kan ngeten to. Bani Israil niku kali Gusti Allah dihukum mergo sering durhaka. Jadi lek diperintah ngetan niku mesti ngulon. Diperintah ngalor niku mesti ngidul. Dikongkon merangi satu kaum yang melakukan perbuatan jahat niku mboten purun. Akhirnya kali Gusti Allah dihukum dekek nang tengah padang pasir selama 40 tahun. Padang pasir yang ganas, tidak ada air dan bahan makanan di sana. Urip nang tengah horor 40 tahun kan gleger. Jadi wis iku rekoso banget. Lan jenengan rekoso sing 2 tahun, wah sing kurang berarti kurang 38 tahun ya. Titik opo tahun sambatan. Bani Israil 40 tahun terkatung-katung di tengah padang pasir. Itu. Mergo napa dihukum kali Gusti Allah. Lah sak sampune niku medal, akhirnya kali Gusti Allah niku diperintahkan udkhulu hadhil qaryah. Masuklah kalian itu ke desa, ke kota ini. Menurut sebagian mufassir, hadhil qaryah itu adalah Baitul Muqaddas, tapi menurut pendapat lain, ya, sing diarani hadhil qaryah itu adalah Amalika, desa Amalika. Warok Suhum Aus bin Unuk, pemimpinnya itu adalah Aus bin Unuk. Niki termasuk sisa-sisa dari kaum Ad. Kaum Ad niku putrane Od niku putrane Iram. Iram niku putrane Sam. Sam niku putrane Nuh. Berarti masih keturunan dari Nabi Nuh, dari anaknya yang bernama Sam. Sam Ham Yafis. Sam niku sing paling tua. Ada yang mengatakan Sam itu lahir sebelum banjir bandang. Ada yang mengatakan sing paling tua niku yang itu disebutkan An, sing mati. Itu lahir sebelumnya banjir bandang. Setelahnya banjir bandang, Nabi Nuh gak ada juga dikon itu. Samhan kali Yafis. Lah, wong sak dina iki keturunan dari Samhan Yafis. Amalika warasum Aus bin Unuk. Fala hada yakunu al-qail Yusak bin Nun. Lho lele sing dimaksud hadhil qaryah itu adalah desa Amalika. Maka wa idh qulna dkhulu hadhil qaryah, sing merentahke mlebu desa niku sanes Nabi Musa, tapi Yusak bin Nun.
Li'annahu wa alladzi fataha ariha ba'da mauti Musa. Kenapa? Karena Yusha itu adalah pengganti Nabi Musa sak sampune Nabi Musa niku pejah. Makanya setiap generasi dulu niku mesti Gusti Allah ngutus nabi lan rasul. Tujuannya niku napa? Ngajak-ngajak masyarakat supados gelem nglakoni keapian. Lah sak menika napa Gusti Allah ngutus nabi kalih rasul? Boten. Kalau sekarang di umatnya Kanjeng Nabi mergo Nabi niku wis ditutup. Gusti Allah wis mboten ngangkat nabi malih. Wis tutup mulai dari Kanjeng Nabi niku pun mboten enten nabi malih. Terakhir niku di Kanjeng Nabi. Khatamul Anbiya wal Mursalin. Terus kalau begitu penerusnya siapa? Lah menurut hadis mujaddid. Mujaddid itu artinya adalah seorang pembaharu. Setiap 100 tahun kali, 100 tahun pisan, Gusti Allah niku bakal ngutus mujaddid. Mujaddid itu adalah seorang ulama yang melakukan pembaharuan di dalam ajaran-ajaran agama Islam. Sebab ajaran agama itu ngeten. Semakin lama itu akan tergerus, akan terkena erosi, menyimpang. Lalu menyimpang niku mangke Gusti Allah bakal ngutus seorang mujaddid untuk meluruskannya kembali seperti itu. Mungkin kayak empat madhab, Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, Imam Abdul Al-Maturidi dan lain sebagainya, itu termasuk para mujaddid, yaitu ulama-ulama yang meluruskan terhadap ajaran-ajaran agama Islam. Li'anna huwa allati fataha ariha ba'da mauti Musa, karena Yusha itulah yang menundukkan terhadap negeri Ariha setelah Nabi Musa meninggal dunia. Li'anna Musa mata fitihi, karena Nabi Musa itu meninggal di padang pasir. Wakilah hiya Baitul Muqaddas, tapi menurut sebagian pendapat terus tafsir Khazin, udkhulu hadil qaryah. Hadil qaryah itu maksudnya adalah Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas. Terus napa malih sing diperintahkan selain masuk ke Baitul Muqaddas atau daerah Amalika? Fakulu minha haitsu syi'tum. Fakulu niku artine padha mangano. Wis keloro-loro nang tengah loro. 40 tahun ngelak karo ngelih. Saiki mlebu nang desa iki mangano sing enak. Fakulu minha haitsu syi'tum rogodan. Wis panganan apa nang kono dienak-enakne. Lah ayat ini saya teringat dengan surat Al-Insyirah. Al-Insyirah terus ya. Alam Nasr nih. Fa inna ma'al usri yusra. Sakwise susah rekoso niku wong bakal nemoni seneng. Jenengan kok ora percaya wong lek mari rekoso bakal nemu seneng, ya berarti ora pati iman karo surat Al-Insyirah. Wong lek niki Quran sing dawuh. Lek sing Quran sing dawuh niku berarti kan yo pangeran. Lah lek pangeran sing dawuh mesti benere wong sing duwe alam dunya sing gawe alam dunya. Terus Gusti Allah inna ma'al usri yusra. Sawise rekoso wong iku bakal nemu kepenaan. Kapan kepenaane wong aku rekosane suwe? Jenengan boten saged nentokke pasrahke dhateng Gusti Allah. Wong Gusti Allah sing nentokne penak kalih boten penak. Ngoten. Tapi lek jenengan niku wah penake niku tau ngajeng mawon Gusti. Penak sing pas niku kok tau ngajeng. Kok keliru. Dan kita pasrahkan kepada Tuhan. Biar Tuhan itu nanti yang akan menentukan. Dan fakulu minhu haitsu syi'tum. Makanlah kalian semua dengan nyaman. Rogodan itu dengan enak. Wis mari rekoso. Lah niki lek miturut usul fikih, fakulu niku kan perintah firman. Lek sing merintah niku Gusti Allah. Niki biasae dilalatu ala wujub. Dilalatu ala wujub niku artine nuduhke hukum wajib. Oh berarti lek ngono mangan wajib. Mboten. Tidak semua perintah itu menunjukkan hukum wajib. Fakulu wasyrabu
Wonten ten surat rindu, kowe mangano karo ngombiya. Oh, iki perintah wajib, berarti lek gak mangan dosa mboten. Jenengan dahar monggo, gak mangan ya ora apa-apa. Gitu. Fakulu wasrabu min fakulu minha haitsu syi'tum. Rogodan. Terus perintah sing nomor 3 napa selain fakulu? Wadkhulul baba sujada. Wadkhulu itu artinya masuklah kalian ke desa tersebut. Baba melalui pintu. Melalui pintu, jangan lewat jendela. Artinya kok pakai bab itu? Ini sebenarnya mengajarkan terhadap etika. Masuk rumah itu yang bagus lewat pintu. Jangan mencolot lewat jendela, ini lah podo karo dorong. Wadkhulul baba melalui pintu. Lah, kalau itu pintu yang dimaksud dengan hadil Korea itu adalah Baitul Muqaddas, ya berarti melalui pintu-pintu yang ada di dalam Baitul Muqaddas. Niku lek mboten salah wonten sab'atu abwabin. Ada 7 pintu di Masjidil Aqsa. Lek jenengan mboten percaya nggih sesuk tuku tiket ya. Nang Baitul Muqaddas mriku dihitung pintune pira, oh ternyata pintu balik meneh, Bu. Sebab kula piyambak mboten nate mriku. Niku tirase tafsir Ghazin bahkan alaha sab'atu abwabin, wonten 7 pintu. Lan Masjidil Haram pinten pintu? Nganti ngitung. Mboten nggih, mboten usah dihitung, muga kaji kok ate ngitung lawang bareng malah lalu tawaf. Sebab gak diperintahkan. Wong haji ku ora diperintahke kudu ngitung lawange Masjidil Haram. Oh, mbok ya ngoten. Bisa ilang. Waqulu hittatun, ada yang mengatakan pintu yang dimaksud itu adalah pintu Hittah. Pintu Hittah, nama satu pintu yang ada di Baitul Muqaddas. Tapi kalau yang dimaksud itu adalah daerah Amalika, masuklah kalian itu dari satu arah. Arah yang kau hendaki. Berarti ya lewat wetan atau kulon daerah Amalika. Itulah menurut pendapat yang mengatakan Hadil Korea itu adalah daerah Amalika. Terus masuk pintu itu dalam keadaan apa? Sujadan. Sujadan itu maknanya sujud. Lah, napa sujud sing sak temene? Tidak. Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab Tafsir Mafatihul Ghaib itu pendapat yang mengatakan bahwa perintah masuk pintu itu dalam keadaan sujud. Ini pendapat sing baik, pendapat sing adoh dari kebenaran. Kenapa? Lah wong mlebu kok karo sujud ya ora mungkin. Terus pendapat yang tepat itu apa? Ada yang mengatakan rukuk. Jadi mlebu iku nggih rukuk mergo lawange ndek. Ini kata Ar-Razi ya gak tepat, Pak. Mlebu kok nggih rukuk ya wabot. Umate nuwake. Terus yang dimaksud dengan sujadan itu apa? Ai khudu'an wa mutawaddi'an. Dengan penuh rasa rendah diri. Itu yang dimaksud dengan sujadan. Jadi sujadan di sini itu bukan tindakan physically, bukan tindakan fisik. Tapi yang dimaksud dengan sujadan di sini itu adalah tindakan fisikis. Kowe mlebu nang Baitul Muqaddas utawa daerah Amalika itu dengan khudu'an wa mutawaddi'an, dengan penuh rendah diri. Itu perintah dari Allah. Terus napa malih? Waqulu hittatun, itu perintahnya. Apa hittatun? Hittatun itu artinya adalah pengampunan. Dari kata khotob. Sajane asluhu dari hittatun itu adalah hittatan. Ai hatti hittatan. Hatta hittatan. Hatta hittatan. Maknane hatta hittatan itu apa? Gusti panjenengan lebur dosa kula. Jadi gini, sakwise Bani Israel itu sering bangkang datang Gusti Allah. Akhirnya kali Gusti Allah niku dideleh tenororo selama 40 tahun. Ini kronologi ceritanya. Nanti ujungnya itu sebenarnya yang diperintahkan oleh Allah itu apa?
wis dihukum tengah ora-ora 40 tahun. Manut 40 tahun ditokne dugi ora-ora keken manggon di satu desa. Ketika manggon ten satu desa itu sing diperintahke kali Gusti Allah napa? Wadkhulul baba sujadan. Maksudnya sujadan itu apa? Masuklah ke desa itu dengan penuh rendah diri. Artinya napa? Tobat. Wong ku lek tobat akono kekeliruan. Jadi kalau kita itu mau tobat itu ning jero ati niku wis akoni lah. Umpama sak menika jenengan orang ngerti sajane dosa iku ya apa. Tak pikir yo aku ora duwe dosa. Ibadah ditakon. Nang bolo tonggo yo sajane ora ana salahe. Tapi kenapa karo Gusti Allah kok tiba jenengan boten asal kaya ngoten niku? Sebab apa? Nabi pun mendahulukan al insan mahalul khata' wan nisan. Bahwa manusia itu selalu berada dalam keadaan salah. Kok ada manusia tidak mengakui kalau dirinya itu selalu salah, berarti dia itu tidak sadar akan kemanusiaannya. Mengenai Nabi Daud al-insan makhluk khata' wa nisan. Jadi lek nang pangeran niku luwih apik, akono akeh salahe. Tapi rata-rata menungsa niku bela. Dan memang jenengan rekoso yo akhire yo rada rasa-rasa ibadah. Ngoten. Manusia itu selalu apologize. Apologize itu membela terhadap dirinya sendiri. Ini kalau sakit datang Gusti Allah itu lebih baik kita itu mengakui kesalahan. Sebab apa? Mungkin kita tidak mengetahui, tidak sadar kalau kita itu telah melakukan dosa besar, nungguin Gusti Allah, tapi kita tidak tahu. Yang bagus itu udah kita mengakui banyak salah datang Gusti Allah. Itu syaratnya tobat kayak begitu. Syaratnya tobat niku wong sadar sesadar-sadarnya kalau dirinya itu lebih banyak melakukan kesalahan tinimbang keapian. Memang nyatanya nggih ngoten. Lek kula kali panjenengan niku ngandel-ngandelne ibadah, coba jenengan bandingke ibadahnya sampean karo nikmat sing diparingake Gusti Allah itu lebih banyak mana? Lah sak pucuk kumpune. Tetep lek ditimbang nikmate Gusti Allah itu luwih gede tinimbang amal ibadah yang kita lakukan. Lah lek nikmate Gusti Allah itu sing luwih gede tinimbang amal ibadah yang kita lakukan, kita itu masih dianggap salah, dianggap wong gak apik ya. Gitu. Makanya dalam tobat syarat ini pertama adalah pengakuan, ngakoni lek kula kali panjenengan iki akeh salahe tinimbang benere. Nah itu yang dimaksud dengan sujadan. Wa qulu hittatun. Hittatun itu artinya apa? Kita memohon kepada Allah agar dosa dan kesalahan kita itu diampuni. Maksudnya diampuni itu pripun? Ditutupi lah. Kalau di stipo nih, ini kan atas stipo. Zaman di sini itu orang digosok. Nah catatannya itu kita sih ngomong. Mun cuman di cat mana? Jenengan ini nggak cat warnanya hijau. Lah, niki lala umpamane diganti cat abang, PDI. Itu kan cat hijaunya mboten dihapus, langsung ditumpangi. Lah, numpangi hijau kali abang, niku diarani dingapura. Sing asale tembok iku werna dosa. Kok jenengan tobat njaluk sepura dhateng Gusti Allah, akhirnya asale cat ireng niki diganti cat putih, iku berarti cat dosa diganti karo cat tobat. Ngoten. Lek werna irenge umpama warna putihne digosok, kita sing wonten. Itu. Sehingga Kanjeng Nabi niku nate dawuh sak apik-apike wong iku dudu wong sing ora pernah nglakoni kesalahan. Sak apik-apike wong iku sakwise nglakoni kesalahan, dhek langsung cepet tobat dhateng Gusti Allah. Tuh. Wis kabeh manungsa niku ngoten.
Ustaz mbok kiai, cara nabi. Lah nabi niku kan wa wada'na anka wisra. Jadi kesalahan-kesalahane Kanjeng Nabi niku kali Gusti Allah dibuat. Sehingga Kanjeng Nabi niku ya selalu bener. Jenenge Nabi dadi panutan kok keliru ya bahaya. Umat akhirnya umat. Ini sholat zuhur 3 rakaat, saiki dadi 5 rakaat. Nabi ini mergone sering keliru, ya susah umat. Akhirnya sama Allah wa wada'na anka wisra. Nah kalau kita itu ya mesti akeh kelirunya. Mesti akeh keliru. Tuh, pengakuan tobat itu. Yang kedua adalah permohonan, minta kepada Allah agar kita itu diampuni kesalahan-kesalahan. Saknya loh. Napa sih manfaat tobat? Orang itu kadang-kadang nggak ngerti manfaat tobat. Tobat ini kan identik dengan membaca istighfar. Salah satu dari fadilatul istighfar, orang membaca istighfar itu apa sih? Istighfar itu lalek memang betul-betul jenengan tobat datang Gusti Allah. Nasib itu akan dirubah. Sehingga saling nggak penak, niku jadi penak. Kali Gusti Allah dirubah. Gitu. Kalau memang betul-betul kita itu tobat, jaluk nang pangeran, jaluk orang ngapura, orang jaluk liyane itu. Sebab apa? Dosa itu akan mempengaruhi terhadap pikiran, satu. Yang kedua, dosa itu akan mempengaruhi terhadap ketenangan dan ketenteraman. Wong mulai sering ngelakoni maksiat, niku hatine mesti gak tenang. Alah inginane ku mari nglakoni dosa njero pencete tangga ora apa-apa iki. Iya, nek sepisan. Coba bendino sampai setahun. Niku mangke lah dadene ganjel teng jero ati. Mana? Nah itu harus kita tobati. Kita tobati. Maka larat tobat niku pikiran jadi tenang, hati itu jadi ayem. Lah itulah awal dari perubahan keadaan. Awal perubahan keadaan seseorang itu oleh Allah pertama dikasih ketenangan dan ketenteraman dulu. Lalu diparing ketenteraman dan ketenangan, nanti oleh Allah akan ditumbuhkan sifat-sifat yang baik yang ada di dalam hati. Mana? Dan wadkhulul baba sujatan wa qulu khittatun, sehingga naghfir lakum khotoyakum, naghfir lakum khotoyakum. Allah kami atau Allah itu akan mengampuni terhadap kalian. Yang diampuni itu apa? Khotoyakum, bukan dulu, tapi di sini pakai khoto. Khoto itu artinya apa? Kesalahan dan kekeliruan yang bisa menyebabkan dosa. Lek khoto niku lebih menunjukkan pada tindakan. Lek dunub dosa niku menunjuk pada sanksi. Tindakan sing keliru niku diarani dosa. Diarani dosa. Lah, si keliru niku diarani khoto. Khoto. Terus napa malih sing akan diberikan oleh Allah wasanazidul muhsinin. Kami akan menambahi kenikmatan-kenikmatan kepada siapa? Muhsinin, orang-orang yang berbuat baik. Wonten istilah sholihin, wonten istilah muhsinin. Muhsin hasanul wajhi. Hasanul wajhi itu maknanya hasanul wajh. Hasunal wajhu itu berarti tampan. Lalek terkait dengan perbuatan, berarti lalek muhsinin itu orang yang suka melakukan amal yang baik. Wa sanazidul muhsinin. Dan Allah nanti di sini ada sintanfis. Sintanfis itu lalek cara ilmu nahwu menunjukkan makna istiqbal. Makna istiqbal itu nanti akan saya kasih. Berarti ini berupa janji. Jadi kemangke kali Gusti Allah itu bakal ditambahi nikmati. Orang saya ini ditambahi, tapi nanti kapan itu? Sesudah dia itu melakukan tobat. Dari sinilah kemudian wong sing maca istighfar niku bakal nambahi rezeki.
Wong rata-rata lelek rezeki urusannya ya karo donga, ya fatah, ya rozak, waqiah dan lain sebagainya. Jenengan mau istighfar terus jaluk ngapura datang Gusti Allah. Lah ini aku wis jaluk ngapura. Saiki mosok kate jaluk ngapura menyang durung lakoni dosa. Mboten wonten. Nanti dikira setiap kali istighfar ku mesti dosane rontok. Ya ora mesti lah kali Gusti Allah lagi ngapura ya tetep dosane nempel. Durung dicek ya. Baru lah wis diterima. Niku asale cat ireng dadi cat putih padang. Ati niku bening tenang. Nah, polane tanda-tandane niku tenange ati, ayeme pikir. Itu tanda-tanda kita kalau oleh Allah itu diampuni dosanya. Gitu. Wa sanazidul muhsinin. Terus sikape Bani Israil itu gimana coba? Lapa dia niku manut? Tidak. Fabaddalal ladina dzalamu qaulan ghairal ladina qila lahum. Bani Israel niku malah ngece, nang pangeran niku malah ngece. Dikongkon ngomong khittatun naghfir lakum. Kowe lek ngomong khittatun, mbek aku tak ngapura dosa. Dia malah ora ngomong khittatun, tapi ngomongin hintatun hamra. Lek khittatun itu minta permohonan ampun, tapi kalau hintatun itu minta dikasih gandum. Kan ngicin. Nah ini Bani Israil itu kayak begitu. Seperti saya katakan, lek kongkon ngetan, dia malah mulai. Dan Nabi Musa, kowe ngetan, engko nang kono kowe bakal nemu kepenahan. Ora gelem, pokok kudu nglakoni kewalikane apa sing diperintah karo Nabi Musa. Itu Bani Israil. Jarak. Fabaddalal ladina dzalamu qawlan ghairal ladzi qila lahum. Terus fa anzalna 'alal ladina dzalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Karena mereka itu menyalahi terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah, fa anzalna 'alal ladina dzalamu, maka kami menurunkan kepada mereka itu adalah siksaan. Siksaan itu rupa napa? Taun, corona. Akhirnya kali Gusti Allah didokne taun tugilan. Wong 70.000 mati sakal. Sampai ini kan jauh kan dididik. Telu bapak, sesuk telu bapak. Tapi lah terus-terusan ya entek temenan. Terus-terusan ya telas. Ijzam minas samai bima kanu yafsukun, disebabkan karena mereka itu melakukan perbuatan fasik. Perbuatan fasik. Fasik niku wong fasik niku ya wong sing nglakoni dosa gedhe senajan sepisan. Utawa nglakoni dosa cilik tapi istiqomah niku diarani fasik. Niku dadi saksi ora sah. Dadi saksi, mbu saksi mantan utawa apa ora sah. Mergo gak adil. Syaratnya saksi ini kan adil. Dan akhirnya karena mereka ini pun jarak, dikongkon ngomong hittatun malah njalui hintatun. Jaluk kongkon jaluk kepura malah jaluk beras. Dan wa idistasqa Musa li qaumihi faqul nadrib bi'asaqal hajar fanfajarat min husnata asyrata aina qad 'alima kullu unasin masrabahum kulu wasrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ini juga masih terkait ayat yang ke-60 terkait dengan kisahnya Nabi Musa. Jadi ketika Nabi Musa beserta kaumnya itu berada di padang pasir, umat ini itu ngelak, memang gak ono dodol lakuan teman-teman. Banyune niku entek akhire ngwelak. Ngeten iki lek ora diwehi pitulung kali Gusti Allah ya mati kehausan. Akhire Bani Israil itu njaluk ngumping Nabi Musa. Musa njaluk donga nang Gusti Allah supaya Gusti Allah iku maringi banyu. Akhirnya Nabi Musa nyuwun datang Gusti Allah. Kalau Gusti Allah penyuwune ini kudu dituruti. Napa sing diperintahke Allah datang Nabi Musa? Idrik bi asaqal hajar. Musa,
Gepukno tongkat. Tongkat ini tongkatnya sakti. Tongkatnya Nabi Musa itu jenengan kok nemu tongkatnya Nabi Musa. Oleh sakti. Itu tongkat yang turun dari surga. Menurut satu pendapat itu min hasil jannah. Jadi dari ranting-ranting yang ada di surga. Itu tongkatnya Nabi Musa. Ini jenengan padosi mawon. Nyebut nantinya. Seporo kepedot. Wah malah pedot berarti malah hampir. Wah ini tasbih Musa di kaum ini bakul nabi biasa kal hajar. Musa tongkatmu pukulkan ke bari. Jadi waktu itu digebuk kali tongkat itu langsung medal tuyo. Ini kan mboten masuk akal. Mboten masuk akal. Jadi corong secara akal Nabi Musa kali kaum urip 40 tahun tenoro niku wis mati. Tapi lala kali Gusti Allah dibelo, yo tetep bakalan urip. Makanya musim Covid kayak begini ini jangan panik nomor satu. Yang kedua, jangan merasa khawatir. Lek tiyang niku panik, wedi niku. Ya, mengko malah jadi bingung jenengan. Wis yakin ono wong Covid niku nggih gadane Gusti Allah, jenengan nggih gadane Gusti Allah, jenengan pasrahaken dhateng Gusti Allah. Lah iki sing gawe Cina ku Amerika jenengan mboten usah bahas koyo ngoten niku. Terlalu dawa urusan. Wis pokok Covid iku gaweanane Gusti Allah pun beres ngoten. Iki Cina apa wong WHO aja masih belum tahu kok. Ini apakah buatan Cina atau buatan Amerika atau buatan Israel? Niku WHO ora ngerti. Napa mari jenengan? Mari jenengan kepengin neliti tuku tiket berangkat nang Cina, lan tak biaya piro? Wis pokoke iku teko pangeran, wis pasrahane nang Gusti Allah, jenengan tenang-tenangne, menika kedah nganti-nganti nggih mboten nangsang jobio. Allah Covid. Ane aku. Karena gak ngono sepati urip itu kok pangeran ya cokot temenan zaman ya malu temenan ya kita tetap maksudnya kita pasrahkan kepada Allah itu selalu memohon kepada Allah agar diselamatkan. Nah sakit ini memang sengaja bertahan buatan kalau terusakan di pulau Bintan agak begitu reda ya. Ada begitu reda, tapi dia tetap zakat itu ngada-ngada akan mau sholawat di rumah itu selalu baca sholawat. Ini terserah sing dawa atau sing pendek, sholawat lama malam usaha. Pun ketika Nabi Musa itu memukulkan tongkatnya ke batu, fan fajarat, maka batu itu memancangkan 12 mata air. Ngalang-alai ber kan cuma hanya satu mata air. Nah ini tongkatnya Nabi Musa dikepuk ketok, itu iso metu 12 mata air. Tukang ber ora payu dari ketok. Jadi jenengan banyu kan dikepuk ketok, terus banyu muncrat. Pada alimah kullu unasin masrabahum, sehingga masing-masing manusia kaumnya itu dia mengetahui di mana tempat minumnya. Wis akeh cukup lah rolas pek ini wis rolas keran ini cukup lho. Kulu wasrabu maka kulu wasrabu makan dan minumlah min rizkillahi dari rezekinya Allah. Wala taqsaw fil ardi mufsidin. Kalian itu tidak diperbolehkan melakukan kerusakan di muka bumi. Nah, ini adalah salah satu nikmat yang diberikan oleh Allah kepada Bani Israel. Terus yang dituntut oleh Allah ketika Allah itu ngasih nikmat apa? Bersyukurlah. Lah caranya bersyukur itu bagaimana? Niki yang paling susah, wong syukur niku. Wah, syukur ya gampang. Alhamdulillah ya syukur. Mboten. Wong Nabi Musa mawon nggih bingung carane syukur iku piye. Nabi Daud niku nggih bingung carane syukur jenengan niku pripun Gusti. Sebab napa
Lah kula saged syukur dhateng panjenengan iku nggih termasuk nikmat. Lah terus kula nyukurine priye? Akhirnya kali Gusti Allah dipun paringi weruh. Caranya syukur dhateng Gusti Allah itu bagaimana? Akukanlah, yakinilah bahwa seluruh nikmat yang diberikan kepada kita itu semata-mata adalah milik Allah. Jenengan gadah yugane panjenengan iku jenengan sing ngrumat tapi sing gadah Gusti Allah. Jenengan gadah sapi jenengan niku sing gadah Gusti Allah, jenengan sing ngrumat. Lah kudu nang pasar sing dodol niku nggih wonten orang gawe diri. Jadi di dalam hati itu selalu kita tanamkan rasa bahwa segala sesuatu yang kita miliki itu adalah milik Gusti Allah. Supaya apa? Tiang lek latihan kaya ngoten niku mboten gadah rasa kepemilikan, Pak. Satu saat ketika diambil alih oleh Allah, umpami yuga dipundhut kali Gusti Allah, nggih jenengan mboten susahe nemen-nemen mergo apa? Sampeyan wis nyakini lek anak iku titipan sing duwe asline pangeran, jenengan sing ngramut, ngoten. Umpama kita itu punya barang, sepeda motor, kok dicolong karo wong, niki susahe niku mboten dangu-dangu. Mergo wis kadung kulino ngakokne napa kemawon yang kita miliki itu adalah milik Allah. Jadi nggak pati susah memang. Rasa kepemilikan itu tidak terlalu melekat di dalam hati. Wong susah kehilangan itu mergo duwe rasa miliki. Yo. Kira yang hilang ya susah nangis-nangis. Sampai ini colong nangis geru-geru. Sampai siji-sijine ada bidon wis lemu. Ada yang rumah 3 tahun, ini malah colong wong. Sudah sampai ini hilang, orang nangis, akhirnya dia lorong. Sering lorong malah dia mati. Lo wasratu, rezeki lain, itu semua adalah rezeki. Rezeki itu adalah pemberian dari Allah. Itu harus kita akukan kepada Allah. Mangke dados enteng. Dadi enteng. Salah satu penyebab hidup di dunia itu berat karena kita itu punya rasa milik. Rasa memiliki. Padahal Gusti Allah dawuh lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Segala sesuatu yang berada di dunia iki mek engko. Lah Gusti Allah sing ngaku, ya memang bener mek pangeran kok. Wong kula kali panjenengan lahir teng alam dunya iki mboten beto napa-napa. Anane mari ngono duwe apa-apa iku lah yang diparingi kali Gusti Allah. Sesuk bakal metu duwe alam dunya niku nggih mboten beto napa. Napa ora mungkin wong mati nggo sepeda motor niku ora mungkin. Ora bakalan oleh ya anake. Jo eman iki Pak yo gawane sepeda motor tak tumpaki dhewe ae gitu. Kadang-kadang kalau di kafan api jo api-api. Buat pangan rayap gitu. Itulah manusia. Sehingga seorang nabi itu begini. Bedanya nabi kali yang biasa ya. Lek nabi itu memang betul-betul sadar sesadar-sadarnya bahwa urip nang alam dunya iki ora suwi. Sadar sesadar-sadarnya. Satu. Yang kedua, seorang nabi itu memang sadar sesadar-sadarnya bahwa di dunia ini hanya secukupnya saja. Ini para nabi. Sehingga kayak Nabi Musa sampai ninggal nih keluarganya Nabi Musa itu kan menantunya Nabi Suhaib. Jadi Nabi Musa itu putrane Imran. Imran itu putrane Yashar. Yashar itu putrane Yatsik kalau nggak salah. Yatsik itu putrane Yakub. Jadi Nabi Musa itu sing cicite Nabi Yakub. Mara tukane niku Nabi Suhaib. Berarti mantune Nabi, cicite Nabi. Niku Nabi Musa. Nah, jadi masih ada garis keturunan Nabi. Ya memang para Nabi itu satu keluarga sebetulnya. Satu keluarga itu semuanya itu satu keluarga. Semua Nabi itu satu keluarga. Walakodistofa'ina Adama itu di dalam Al-Quran. Gak lepas dari keturunan itu. Nabi Ibrahim itu menurunkan Nabi jumlahnya saja. Kenapa kok Nabi Ibrahim itu turunannya api-api? Ya mereka Nabi Ibrahim itu sering dunga datang Gusti Allah, Rabbi habli minas sholihin. Dunganya anak putu itu penting. Kenapa? Karena nanti yang akan meneruskan ibadah kula kali panjenengan, perjuangan kula kali panjenengan itu ya anak putu.
Jenengan lek pun pejah, kok ibadah panjenengan niku diteruske karo anak putu. Ya senajan jenengan wis ora iso nglakoni ibadah, tapi terus mendapatkan aliran pahala. Sehingga mendoakan anak putu niku penting. Penting. Ora cukup nyekolake lek jaman sakmene kowe enggak. Wong pinter wae tapi sing ngerti niku ya sedikit. Wong pinter kok lek pinter tok ae pinter ngangali kan ngono. Makanya Nabi Ibrahim itu ndonga Rabbi habli minas sholihin. Pun ndonga niki mboten dolen. Rabbi habli minas sholihin. Lalu kadang-kadang ya bingung. Setiap doa itu kan saya Allahumma ja'alna wa dzurriyyatana wa auladana. Lalu kan dari anak. Doanya anak. Yang saya maksud itu mendoakan anaknya panjenengan sedaya. Sobat sapa? Allahumma ja'alna wa dzurriyyatana wa auladana wa talamidana wa man ta'allama indana napa min ahlil ilmi wong sing ahli ilmu pengetahuan wa ahlil khairi dan ahli nglakoni kaapian wa ahlil ibadah dan wong sing ahli ibadah. Itu yang kita mohonkan. Supaya apa? Nanti ada garis keturunan kita yang akan melanjutkan perjuangan kita untuk melakukan kebaikan. Bab juga niku ya padha karo celengan. Jadi jenengan mendidik anak dadi apik itu berarti padha karo wong nabung. Lah, mangke jenengan saged ngraosaken kapan? Milih pun pejah. Lah teng alam donya kaya ngenten iki mungkin sing diriwuhi karo anak, jane duwe. Ada sing dikudo. Ya biasa, padha karo Nabi dikudo karo umat e. Wong Nabi mawon ditekor. Itu. Dikudo itu ya biasa. Lah sabar ya mangke itu semua nanti akan ada imbalan dari Allah. Wala taqsawfil ardi mufsidin. Itu kisah yang terkait dengan umat Nabi Musa. Ini masih panjang, cerita tentang Nabi Musa itu masih panjang. Wa idh qultum ya Musa lan nasbiru ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Iki malih sikap Bani Israel yang kurang tepat yang tidak boleh kita contoh itu apa? Wa idh qultum ya Musa. Ketika mereka itu bilang kepada Nabi Musa, ya Musa lan nasbiru ala ta'amin wahidin. Musa, aku ora betah lah lek sampean kai panganan tetep koyo ngene iki. Mangan kok wancet manawa salwa. Mana itu artinya adalah minuman yang manis. Salwa itu maknanya adalah burung, daging teko manuk. Ada yang menafsiri mana itu adalah madu. Lah itu pemberian Allah dari surga, teko swarga. Piyambake diwehi panganan teko swarga ora limo, kepingin panganan sing dicukulke karo bumi kan luare to. Jadi diwehi sing apik kepingin sing elek. Perusahaan itu nggih ngoten. Jadi kalau Al-Quran menceritakan kayak begini ini tepat sekali dengan watak dan karakter semua manusia supaya menungso ini kok diceritani ngeten niki cek gak niru napa sing dilakoni kali Bani Israel. Gitu loh. Coba gini aja deh kita ini. Oke. Umpama anak itu umur 18 tahun. Umur 18 tahun itu biasanya dia masih bingung mencari jati diri. Akhirnya belajar kerja, sedang belajar kerja oleh pegawaian penak mari ngono rabi, gitu. Biasanya kan nggak begitu. Sedang rabi membina rumah tangga kali Gusti Allah diwehi rezeki ya pas-pasan. Ngono ya ndelok banding karo liyane ya penak kancaku timbang aku ngene iki urip berkoso. Ngene iki menjae lek sedina oleh kaya 500.000 lah ya penak. Wis dituruti mbek pangeran oleh kaya 500.000. Kira-kira genep setahun dari gelem lima karo bayaran 500.000 mboten. Banding iki karo bayaran sedina 1 juta. Oleh 1 juta lah ya lumayan. Kan iso kok nyicil tuku mobil. Mobil kan iso gaya. Kan gitu kan. Gitu. Weh, diwehi 1 juta, iso tuku mobil.
akhirnya bebanan kreditan itu ya abot ini juga sedina oleh 2 juta lah ya pena terus mana itu. Nah ini yang dialami oleh umatnya Nabi Musa. Neng ora-ora dhek niku keluwen ora duwe panganan kali Gusti Allah diparingi daharan rupane manawa salwa itu dari surga malah dhek niku sanjang ngeten ya Musa lan nasbiro ala ta'amin wahidin Musa lek koyo panganan pancet koyo ngene iki ora betah. Mau aku lare ngene iki masuk manawa salwa ngoseng-ngoseng tahu karo tempe tok ae. Ora to amin wahidin jangan kelor ora ono perubahan sama sekali buat sekali-kali daging kan ngono fadha ulana rabbaka yukhrijlana itu biasanya perempuan wae gak blonjo di bulan nang akeh ya kurang fadha ulana rabbaka yukhrijlana mimma tumbitul ardu min bakliha mbok sampean niku awakmu ku ndonga nang Gusti Allah ngono lho. Supaya apa? Panganane cok gonta-ganti. Iso mangan dudu santen, kare, sayur-sayuran. Lah oleh tengah ora-ora kok kepengin sayur-sayuran kan lucu. Jadi krana kali Gusti Allah niku dipun paringi ini sesuatu yang tidak mungkin secara akal. Akhirnya dia itu meminta sesuatu pun yang tidak masuk akal gitu loh. Mana wasalwan kan pemberian langsung dari surga. Nek ora-ora wong Gusti Allah iku samaringi manawa salwa. Saya yakin Allah itu pasti bisa menumbuhkan kacang-kacangan, sayur-sayuran, timun, bayam niku. Iso Gusti Allah wis tahan donga Musa. Akhirnya kali Nabi Musa awakmu ngono piye diparingi wong diwehi panganan sing luwih apik kok njaluk panganan sing luwih asor. Jadi mimbakliha wa kisaya mimmatum bitul ardu itu sesuatu yang ditumbuhkan oleh bumi itu kan luwih ino loh tinimbang panganan dugi swarga niku lebih bagus makanan dari surga manawa salwa yang diberikan oleh Allah tapi mereka tidak betah ya memang manusia kayak begitu manusia ini kayak nanti bojo lawas obat ini bojo hanya biasa kayak begitu watak manusia. Wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adabil ladhi huwa khair. Apa kowe ku kepingin ngenteni perkara sing apik karo perkara sing ino. Wong perkara sing apik diwenehi teko pangeran gak belum kok trima malah awakmu njaluki sing luwih ino. Wa adna billadhi wa khair. Wis ngene bitu Misra saiki bali nang Mesir kono. Disuruh kembali kepada ke satu kota. Fa'ilna lakum masa'altum wa duribat alaikumuddillah. Maka apa yang kau cari itu nanti akan kau dapatkan. Justru mereka ketika berada di sana itu dia dihinakan oleh Allah. Apa pelajaran yang bisa kita petik dari sini? Belajarlah kita untuk menerima apapun yang diberi oleh Allah. Latihan ini ora karep iki. Sajane sing tak kepingin iki ora panganan koyo ngene, tapi kok diwehi ngene iki mendino. Kita latih diri kita. Memang kita itu selalu menolak apa yang diberikan oleh Allah niku mesti. Nafsu niku enggak ada watak selalu tidak ingin sama dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Kalau melakukan ibadah kan penggawean enteng, itu yo rasa-rasa. Kerja niku kan yo wabut. Sampai keringetan. Ngoten niku ya ditandani mergo apa selaras dengan keinginan nafsu. Mboten enten yang sembahyang niku sampai pijet. Napa kamu waduh kula niku sembayange kuwaken Mbak. Wis dinten niku 100 rakaat akhire niku wong kabeh niku sampai pijet. Mboten enten yang ora. Mesti wong pijet niku mergo kesel. Ora mergo kesel sembahyang. Mboten enten. Gitu. Jadi itulah nafsu kita. Jadi kita belajar sedikit demi sedikit untuk menerima terhadap
apapun yang diberikan oleh Tuhan, entah itu berupa rezeki, entah itu berupa keadaan penak kalian boten penak, keadaan sehat kalian boten sehat. Wong kadang-kadang tepak loro kate sambat kenemen ngoten niku ya wedi. Loro niku asline ya ora enak temenan, boten enak temenan wong loro. Kadang-kadang kula mikir memang rogo iki yo nyeri peti temenan. Wong lek metu teko rogo wis bebas, bebas iki penyakit. Kan ora ana wong mati ku lara tipes. Sing lara tipes iki wong waras, wong sing urip. Wong mati mboten enten kena Covid niku aman jenengan wis mati niku mboten usah divaksin aman tuh Covid. Wis mati. Sebab menapa? Covid niku musuhe ya wong urip. Makanya anggota tubuh kita itu sebenarnya membebani. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh al mautu rohatun pati niku asline wong kongkon istirahat, tapi ora kabeh wong seneng istirahat. Wonten pun kula kita cekak mungkin wonten manfaate. Wonten ingkang dipun tangletaken sadereng kula tutup, nanti kita lanjutkan ayat yang ke-62. Ini kisah tentang Bani Israel itu sangat panjang sekali. Kenapa kok panjang? Itu pelajaran sangat penting bagi kita. Jadi masyarakat di Nabi Musa itu memang banyak diceritakan oleh Al-Quran. Supaya apa? Kita bisa mengambil pelajaran darinya. Dan roto-roto isine niku wong sing gak gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah. Jadi wong gak syukur niku diarani kufur. Lah kufur niku wonten kalih, wonten kufur nikmat, wonten kufur iktikad. Kufur nikmat niku napa? Mengingkari dhateng nikmate Gusti Allah. Lah contone ngingkari dhateng nikmate Gusti Allah niku napa? Ora gelem nrimo. Nomor kalih napa? Ora ngakoni lelek apa sing diduweni niku ngandani Gusti Allah. Masih banyak lagi, itu salah satu yang penting. Nomor kali niku kufur itikad. Itikad niku napa? Memang ora percaya karo pangeran. Niku jenenge kufur itikad. Utawa dhek ora ngiyakini apa sing diperintahke diwajibke kali Gusti Allah iku ora wajib. Bayangin ora pati ora wajib. Masa ora wajib? Ya ngoten niku jenenge kufur itikad. Itu. Lah orang yang mengkufuri nikmat Allah itu siksane niku kaya napa? Ya, apa yang terjadi pada Bani Israel. Nah kita ya belajar untuk bersyukur niku belajar. Memang syukur mensyukuri sedaya nikmat Gusti Allah niku boten mungkin. Boten mungkin. Nah, makanya kita minta kepada Allah niru Kanjeng Nabi niku ndungane Allahumma ja'alni syakura Gusti kula panjenengan dadosaken tiyang ingkang kathah syukure. Kita mohon kepada Allah supaya kita itu bisa mensyukuri terhadap nikmat-nikmatnya. Sebab kuncine tambahin nikmat niku nggih syukur. Mboten enten malih wong Gusti Allah sing dawuh. Lah Gusti Allah niku sing paringi tambahin nikmat. Lah kita kan harus percaya marang sing maringi tambahin nikmat. Ora usah pakai resep liya mawon. Angger wong ku manut nang Gusti Allah niku enak. Sampai wonten hadis qudsi niku. Inni anallahu wa ana inni anallahu alladzi idza arada syai'an aqulu kun fayakun. Jadi terus Gusti Allah, aku iki Gusti Allah. Lah nek ngarepe opae cukup ngomong kun fayakun. Mari ngono dhewe pesene Gusti Allah napa Pak Atik ini wis manut to. Wong lek manut nang aku, ya dhek duwe kerentek apa wae kali Gusti Allah bakal gitu. Pun wonten ing dipun tangletaken kalau nggak ada kita tutup dengan bacaan Al-Fatihah. Kemudian wonten manfaatnya nanti kita lanjutkan ayat yang ke-62. Ini juga masih terkait dengan kaum Bani Israel. Panjang banget sudah Al-Baqarah cerita tentang Bani Israel.